Hello, loite ho, tuni jong thusim khat ana ngai kit ute. Emotional movie khat. Hiche hi thusim tahtah ahin, Chinese gam a ana soh ahin, hiche thusim hi explanation ihin bol diu ahin, chule apatna patna achaina gei ina ngai ding uvin ihin kitem uvin. Thusim ahung kipat in hin student ho hung kimu e, classroom a amaho hin a hero ahilou le koi hat pen am, koi hi ama in hero ahisah am ti khat khat in asei uve. Hiche a hin Ronnie kiti chapang khat aum e. Hiche a hin hiche chapang pa ama phat hi phat le chun ama jong ahung dingdoh in, ama in jong blackboard a chun ajih in, "My hero is Hachiko," tin ajih e. Hiche a chun aloi ho student ho chu alung u adong e, "Hachiko chu ipi hi a?" ti amaho adong uve. Hiche a chun ama in ahin sei e, "Hachiko hi uicha ahi e." Hiche uicha thusim hi ama in aloi ho aseipeh in achesa thusim asei e. Hiche a hin hiche uinou khat ahung kimu e. Hiche a ama hi train a patna hung ahin, hiche a hin ama hi box in aheng uvin, hiche a chun ama hi Japanese gam a patna Chinese gam hin jon ding ti ahi. Hiche a chun train in ahung nau ahin lampi khat na akilha in, hiche station a khat na chun aum e. Hiche lampi lai a chun ama jong kot akihon phat in, hiche uinou jong chu ahung potdoh tan ahi. Hiche ahung potdoh chu avel a koiman ala pon. Hiche a chun Rielson kiti pasal khat aum e. Ama hi ahi a le music langa keyboard lang ahilou a hile professional tah master khat jong ahi e. Hiche a chun ama in jong uinou chu apom in, aning avel chu mihem ho ave lele in ahile koima amu pon ahi. Hiche phat chun ama jong ache in, hiche train station koma um jipa hiche alamkai pau chu ama in jong agapen, hiche hi uicha hi kila in ahilou le anei hol ahung a le ana pen tin asei in ahile, hiche a chun hiche train station a um pa chu anom hih e. Hiche lai mun hi asaf poi e, nang joh e chun in langa choi in tin hiti chun asei in, hiche phat chun Rielson in jong uinou chu in ahin choi e. Hinla in ahung lhun a chun guhthim chan room khat na akoi e. Ajeh chu uicha hi ajinu in adeilou tah ahi. Hiche jeh chun ama jong ajinu hetlou dingin mun khat in hiti chun akoi in ahi. Hitia akoi chu ajinu in ahin mu phat in ama in jong aseipeh e. Tuni hitia kahung na a train station a kahin mu ahi bouve. Jing le jingkah le aneite kahol doh ding ahilou a hi a le mun dang mi akivah ding mi kahol peh ding ahi e ati. Chuin jingkah ahi phat in hiche Rielson achanu ama min hi a le Andy ahi e. Ama chun uicha chu ahin kipom in ajeh chu ama hin uicha adei lheh jeng e. Chuin anu komin asei in uicha hi kivah den taute tin asei in ahile anu atik chu anom pon ahi. Ajeh chu anu hin uicha adeilou ahi. Hiche phat chun Rielson in jong hiche uicha chu ahin choi in, hiti chu ama in jong hiche uicha vah ji ho komin asei in ahile uicha vah ji pa in asei e. Hiche hi uicha hi aneo behseh in e, keihon vah thei pouvinge. Ajeh chu vet dingin jong ahoi in, hiche hi ahoi lheh jengin nidang uicha dei ho khat joh vahsah in chutile min jong adei joh ding ahi ati. Hiche phat chun Rielson jong ahungin aloi mi khat koma ache e. Hiche aloi numeinu koma chun uicha kivah dingin agasei in le aloinu in uicha chu apom in asei e. Uicha hi ahoi lheh jengin hinla ken masanga chu mengcha khat joh kana kivah tai ati. Hiche a chun aman jong aloinu in hiche uicha chu vah lou ding ati kit phat chun ama jong ahung kile doh in hiche chun lampi panga chun uicha lim toh ama phone number toh hiti chun atah lele jengin ahi. Hiche a chun aman jong train station a ache kit in hiche police pa koma chu anei hon ahung hol lou ham, ahol um lou ham tin agadong in ahile, hiche a chun police pa in jong ahol aum poi e, koima ahung poi e tin hiti chun aseipeh in ahi. Hiche a chun Rielson in jong uinou chu hiti chun ahin kile choi kit in, ajeh chu ama hin mun khat na ga pai jeng ding, ahilouleh mi umlouna khat na dalhah jeng ding ti jongle uicha chu a-it kit ahi. Hichun ama jong hiche anatoh jina mun a chun ama jong hiche uinou jong chu ahin kipui in ahi. Chule amahon rehearsal abol uva, hitia chu a student ho alam pet na chun uinou jong chu ahung potdoh in ahi. Hinlah koima imacha asei pouvin ahi. Hijeh chun uinou chu hoi asah jeh uvin amot le nom tho jeng uve. Hijeh a chun Wilson jong aloi khat koma ahungin, Japanese khat koma ahungin, hichea chun Japanese pa koma chun asei e, uinou umchan dan thu ho asei in ahile, hichea chun Japanese pa in uicha chu aven asei e, hichea thil kijih hi, uicha hi uicha kidang tah ahi, hitobang uicha hi mot kimu ji lou ahi e, chule aki a kijih jong hi number 6 ahi e, chule hiche uicha ho hi ache a che ahi, tin aseipeh e. Hichea chun Wilson in asei, nangin kivah tan atin ahile, hichea chun hiche Japanese pa chun asei e, hiche uicha ho hi khatvei aloi agol dinga alhen, ahilouva le anei dinga alhen chu amaho hi athi tah a se atha lou ahi. Tua hi nang nathen ahin, kei kom jong um nom deh ponte, tin aseipeh e. Hiche thu ajah chu Wilson chu akipah lheh jengin ahi. Chun in ahung lhun in Wilson jong chu akipah behseh in, hiti chun uicha chutoh akichem khom lhon in ahi. Hichea chun ajinu Kek ahungin, Kek in asei, naga thahdoh lou ham, tin asei in ahile, hichea chun Wilson in asei e, anei jong kamu poi e, chule muntin gamtin a poster jong katah in, phone number jong kakoi e, anei aum a ahilouleh akivah nom khat toh um le ahin call diu ahi e, tin aseipeh. Hichea chu amani hitia chu akihou lhon pet tah chun, ning lang khat na thil khat ahung pohdah in, hichea chun amani jong aga che lhon in, aga ve lhon in ahile, hiche uinou chun hiche Kek thilsem ahilouleh lha khat lha ni langa hitia athilsem asuhset jeh chu Kek chu alung ahang cheh jengin, hichea Wilson koma chun asei, uicha hi akal kal tin sunga nahin puilut lou ding ahi, ati. Hiche phat chun Wilson in jong hiche uicha chu pam langa a store room neo khat na aga koi e. Chuin jan hi phat in go ahat behseh jengin, hichea chun Wilson jong ahung khang in, hichea chun ama jong gangchel in hiche Hachiko uicha umna lam chu ache in, uicha chu insunga aga pom lut in, ajinu hi alou kah in, kang kang in aman jong uicha chu ahin pom lut in, chule laptop ho a hiche Hachiko kiti uicha lim ho chu aman jong ahol e, chule hiche Google ho a amu a chu hiche Hachiko ho hin mi hitia loi le gol banga ahilouleh aloi banga hitia sim mi hi, ahile hiche mi chu mi vangpha ahi tin jong amu. Hichu ama jong akipah lheh jengin, chuin ama jong hilai mun a chun ana imut den tan ahi. Chule alangkhat na ajinu jong ahung khang in ahile, akoma chu ajipa aum tapon ahi. Hichun ama jong TV kilhai gin ho ajan, ama jong in noi langa achen ahile, hichea chun Hachiko uicha toh a inneipu Wilson chu ana imu ahi. Hinlah uicha chu a imu pon, Wilson chu a imu. Hichea chun ajinu Kek in asei in, kei jeh a hi ama toh lang geh lou ahi, tin aman jong ngaidam akithum in ahi. Hichea chun Wilson in jong asei in, tujan seh seh uicha la hin umsah in, tin aman jong anom lhon in ahi. Chuin ajing jingkah ahi phat in, hichea chun Wilson toh uicha aum lhon in, amani jong akichem khom lhon in. Hichea chun Wilson in ball khat alan, hiche ball chu tol a akoi lha jin, hiti chun uicha chu akam a ahin peh a galah ding tin asei in le uicha chu abol jeh ahepon ahi. Hichun ama uicha tobang bang in aum in akam in ball chu alah in, hiti chun abol lhon in achanu toh, hiti chun uicha toh akichem khom uve. Insung langa chun call khat ahung in, hiche call a chun hiche uicha kivah nom mi khat in ahin call e. Hiche ahin call chu anu in alah in, hichea chun ama jong ajipa koma chu seiding tin pam lang aga ven ahile, hichea chun achanu toh hichea apa ajipa uicha toh kipah tah a kichep u chu ama in jong amu ahile, ama in jong hiche uicha chu johdoh ding ahilouleh midang peh ding chu a-it tan ahi. Hichea chun aman asei, midang in akilah tai, tin hiti chun asei. Hichea pat na chu Kek jong hiche uicha chu kivah ding nom ahitai. Chule uicha jong chu alen tan ahi. Hiche a chu niseh a hi Wilson ama jong hi natong a che ji ahi. Hiche natong a che ding phat na chu ama hi in khat na hi a in uva hi uicha hi ahin tup seh na ama hi chedoh ahi. Hitia achedoh chu uicha hin ahet lou ahi jeh chun ama in jong hiche mipa nu ahilou le Wilson aneipa nu chu adel in ama in jong hiche fencing ho tol chu akhu in ama jong hilai a pat na chun ajamdoh kit in hiche station umna lang, Wilson che jina lang train station lang chu adel in ahi. Hiche train station a hitia uicha aum chu Wilson in amu phat in Wilson jong ahung kum lhan hiche uicha koma chun ahung in, in lang ale sol in hinla uicha chun imacha ahet lou ahi. Hiche phat chun ama jong in langa ahin lepui kit in ahi. Hiche in langa ahin lepui chun ama jong hiche uicha ahung jamdohna mun chu ama in jong phatah in asuhuh kit in ahi. Hiche asuh ding jouva chun ama jong hiti chun aum in ahile hiche ajinu ahung in, ajinu kiang in asei in, iti office a na um ding lou ham, laiya na um e ati. Hiche a chun aman asei, Hachiko in ahin juidoh ahi e ati. Hiche a chun aman asei, nang che in kei toh Hachiko um hon nange ati. Hiche a chun Hachiko toh Hekchu in in hiti chun aum hon e. Hiti a ni thum a um hon chu nilhah lang ahi phat in hiche a chun train gin ahung kija tan ahi. Hiche train gin akija jah chun uicha Hachiko jong chu athaidoh in hiche chun train station mun langa chun ache in ahi. Hiche a chun mun khat na chun hiti chun atouvin apupa Wilson hung ding chu angah in ahi. Hitia angah chu chomkhat jouvin hiche Wilson apupa chu ahung lhun phat in ama jong akipah lheh jeng in, chule Wilson jong chu akipah lheh jeng in. Hiche a hi amani hi khat umlouva khat mong joulou, hitia hi amani umdan tan. Hiti chun niseh in amani jong che ji hon e. Akum alha jong ache tan. Hiche a chun chomkhat jouvin hiche Andy kiti, hiche Wilson chanu chu ji anei tan ahi. Hiche golvani a chun uicha jong sofa chunga nomtah in atousah uvin ahi. Chule chomkhat jouvin hiche a chun Wilson jong ahung kit in hiche Japanese pa koma chun ahin sei kit in, hiche uicha hi ball tol a kapeh in, ahilou le akam a lahsah ding ti ho kabolsah uvin ahile, aball himhim ji poi, iti ham le training kipe thei lou ham tin asei. Hinla Japanese pan asei, hiche uicha in hitia abol ni chu thil kidang tah khat soh ding ahi tin aseipeh. Hiche a chun Wilson in asei in, aman hitin asei, henge kei jong hiche chu kabol ni kanga ding, ipi hung soh em ti kavet ding ahi tin aseipeh in, amani jong ahung che lhon tan ahi. Hiche ni khat jong hiche a Wilson chu natong a che ding ahi phat chun gate in aman jong uicha chu akihoulimpi in, kei natong a kache ding ahi, station gei nahung thei in, hinla nakile kit ding ahi tin aman jong asei e. Ama chun atahsan lou ahi, uichan athu ngai ding chu. Hinla station hung lhun lhon phat na chun aman jong kangsan in langa akile tan ti. Hiche a chun uicha jong in langa akile in ahi. Hiche a chun ama jong akipah lheh jeng in, chule nilhah lang ahi kit phat in, nilhah langa uicha in station a ana ngah kit in ahile, hiche chu aven ahile Wilson chu akipah lheh jeng in, chule amani jong chu hiti chu niseh in uicha in jong aga thah jin, chule nilhah lang seh le hiti chu apupa hung hi train station a hitia chu anga ji. Chule hitia nikhat aum lhon pet na chun ajinu ahung in, chule akipa dan thu ahilouva ahi, hitia uicha toh kipah tah a umkhom chu aven le akipah lheh jeng. Hiche a chun amani jong akikoi ton le uicha jong aven, uicha jong akipah lheh jeng in. Chuin nikhat hi ama jong Wilson jong pam a natong a che kit ding ahitan ahi. Hiche a chun ama in jong uicha chu akouvin ahile, nidang a akou jing a hung ding chu tuni uicha chu ada kon deh jeng in ahi. Hiche a chun ajinu jong alung adong lheh jeng in. Hiche a Wilson chu la achena ding pung ho lhing hita. Avanga uicha chun la hin jui mong mong talou. Hiche phat chun aman jong achaina da kasei nahi, nahung lou le kadalhah ding ahitai ati. Hiche a chun uicha che deh pon ahi. Hiche phat chun hiche Wilson chun uicha chu adalha tan ahi. Hiche adalhah lhah nung chun Hachiko uicha jong chu insung khat na agalut in, hiche insung a chun hiche apupa in ahil ji hiche ball chu ahin pet in aman jong train station lang ahin jui uve. Hiche train station langa chun alangkhat na hiche a Wilson jong chun ol ol in hiche ajeh chu Hachiko aucha hi hung ding ahi e ti ahe e. Hiche a chu aman jong ave le le in le Hachiko chun akam a ball ahin choi in hiche chu ahung in ahi. Hiche a chun aman ale than aga le ji e. Wilson in jong asei e, nei kicheppi nom ham atin, hiche a chun ball chu ale phei ji in, chule uicha chu aga lahsah ji, hiti chun amani jong akichem lhon in ahi. Hitia sot tah kichep jou lhon phat chun mi jousen jong amani chu ave uve. Hiche a chun Wilson in asei e, police pa koma hung ve o, uicha chih dan dan ati. Hinlah phat chomkhat jouva hiche Wilson ama asuti hilou le ama achena ding phat hi phat na chu, hiche a chun aman uicha chu ale son le uicha chu alung ahang in ahin hap jah jeng in ahi. Ahin hap in hiche a chun milah a chun hiti chun ahap le le jeng in ahi. Hinlah ama jong train ahung phat na chun hiche train a chun akal doh in ache tan ahi. Hitia ache jou chun uicha in hiche apupa chena lang, Wilson chena lang anu chu sot tah ven ave in ave mang hel jeng in ahi. Chule alangkhat na Wilson jong anatohna hilouva le hiche a chun student ho tamtah kom in jong ball chu avehsen asei e. Chule a uicha thusim jong asei in, chule hiti chun kipah tah in, hinlah hiche ni a chu ama hi damthim lou ahi. Adamthim lou jeh chun atou in, chule aloi ho, a student ho khat kom in aga tou in le, hiche a chun ama chu alhu in, hiche a chun ama chu athi tan ahi. Hitia apupa chung Wilson chunga hitia thil asoh ding chu ahet jeh a, hiche uicha hi jingkah langa chu asoldoh nom lou hitia hi um ahi. Hinlah nilhah lang ahitan, hiche chu, hiche a hin Hachiko in angah kit tan ahi. Hiche a chun iti anga vang a chun, hiche aneipa Wilson chu ahung mong mong tapon ahi. Asun ajan in angah e. Hinlah hiche a hin nikhat, nikhat ahung in, hiche a chun aman asei e, hung in langa khu Wilson aum e ti. Hiche a chun aman apui in, hiche a chun aman apui in, a in hon in aum sel le, a in hon a chun among deh deh pon ahi. Hiche a chun Andy achanu in jong uicha chu aven, alung ase lheh jeng in ahi. Le alangkhat na, ami jouse jong chun hiche Wilson athina mun a chun aum in, chule alhusa uvin amaho athao ase lheh jeng uvin ahi. Chule niseh in jingkah seh le, hiti chun station mun a uicha Hachiko chu ache jin, chule nilhah lang jong le hiti chun ache jin, apupa Wilson ngah a hi hiti a che ji ahi. Nikhat jong hi hiche a train station a um jipa police pa jong chu ahung in, uicha koma chun asei, napupa hi hung kile lou ding ahitai e, eiho toh leiset a hi umkhom lou nau asot tai e, hung kile tapon te nga nga da tan ati e. Hinlah uicha chun imacha ahepon ahi. Chule alangkhat na, Cake min jong ajipa aumlou phat na chu hiche lai in mun chu dalhah ding ati phat in, hiche uicha jong chu achanu Andy teni nupa koma umsah dingin uicha jong chu agasol e. Hinlah nikhat train in ajah kit phat chun hiti chun hiche a Wilson hung ding ahi ti agingmo in Hachiko uicha jong chu ahathei in thei in train station mun lang chu ahathei in athei in ama jong train station mun lang chu agalhung kit tan ahi. Chuin chomkhat jouvin nikhat jong hi hiche a Andy chun uicha chu an apeh ahile, hiche an apeh pet tah chun langkhat langa hiti chun nomtah in mun le train din ahung kijan. Hiche a chun uicha chu ahathei in athei in le, hiche a chun gate akikam in uicha chu apot thei pon ahi. Hiche a apot thei lou phat chun Andy ahung in ol ol in hiche a gate chu ahung hon peh ahile, uicha chu akipah lheh jeng in akhut chu achom in, hiche a chun ama jong hiche train station langa chun athei kit in apupa hung daham, Wilson chu hung daham tin ama jong hiche train station mun lang chu athei kit tan ahi. Hiti chu dap lheh jongle, hiti chun Godzilla dai kai hen lang jongle, hiche a Hachiko chu apupa hung kile ding chu kinem in, ama jong hiti chun aga ngah jing jing e. Hinlah phat le ni achal in, hinlah le ni le lha achal e, hinlah uicha chun hiche lai mun chu alha deh pon, Jingkah lang seh le ahung jin, chule nilhah lang seh le hiti chun aga ngah kit ji ahin, amu dih pon ahi. Chule hiche a thu um jouse hi muntina avel a mi jousen ahet phat in, news a hung ding hilou le reporter ho mi ahung jiuvin, hiti chun lim ahung kilah pen lou le uicha chu neh ding ahilou ahile don ding jong hiti chun ahung pe ji uvin ahi. Hiche a mi ahung ve ji ho chun uicha chu akipui nom ji lheh uvin, alung asen akou ji uve, hinla ama hi koima dang koma che nom ji lou, Wilson toh bou kilhon khom che khom nom ji ahi. Hiche ahin nikhat phat achen hile kum 10 jou lang ana hitan ahi. Hiche ahin Kate jong foreign langa pat a ajipa thina lhan ven ahungin ahi. Hiche ahin aman jong avet jouvin, hiche chun Japanese pa toh akihoulim in ahi. Hiche kihoulim chai in ama jong in lang kile ding achen ahile, hiche train station mun a chun hiche uicha chu amun, ama jong alhi asuh e. Hiche chun ama jong uicha umna langa chun aga chen, hiche chun uicha koma chun asei e, tu geiya hi Wilson napupa nanga nalai ham ati. Hiche chun ama jong alung ase behseh jengin uicha chu akoi in ahi. La hi emotional umtah ahi. Hiche chun aman jong Hachiko uicha koma chun asei in, tunia pat a hi eini jong inga khom ding ahitai, lai mun hi ken jong kadalhah lou ding ahitai tin, hiti chu uicha komin aseipeh in ahi. Hitia amani kihoulim a hitia aka chu akom vel a miho chun avet hile amaho jong alhi asuh uvin ahi. Hiche a aumkhom u phat chomkhat jouva hin nikhat jong hi hiche lai mun mama a chun janin Hachiko jong ahungin, hiche chun apupa ahung ngah kit in ahi. Hiche ahung ngahna mun a chun ama jong alunggel anga chu tunia hi atahbeh a kimuto lhon ding ahitan ahi. Leiset a kimuto lhon lou ding hinla chunglanga kimuto lhon ding ahitan. Hiche chun ama jong aga ti chu aga kijam in le, hiche chun apupa Wilson toh kichep khom ji ho ageldoh in, hiche chun lai mun a chun hichun Hachiko uicha jong chu athitan ahi. Chule hiche a thusim hi Ronnie in aloi ho koma ana seipeh chu ahi. Hiche thusim hi kei jong ka in uva news a kasimdoh a, kanu kapa diary a kamu a kasimdoh ahi. Kapu thusim ahi, tin aman jong Ronnie in aloi ho student koma chun asei uvin ahile student ho chun alung u ase lheh jengin, chule student ho chapang chacha ahivang chun amaho alhi u asuh e. Hiche school akikhen a hin apa in hiche Ronnie dinga chun uinou khat ahin chun, hiche chu Hachiko toh kilou tah ahi. Hiche a chun ama in jong akai phei in ahi. Chule thusim isei u hichena chun ahung kichai tan ahi. Chule laiya lim kimu hi hiche Hachiko ama hi atahtah lim chu ahi. 1934 a ama hi ana thi ahi. Chule loite ho thusim hi na ngainom ahile like, share, subscribe chule neina bolpeh dingin ihung kitem uvin ahi.